Dobry. Nie wiem, Eli wiecie, ale wczoraj była taka konferencja, na której Sony pokazało nam nowe PlayStation 5. I o coś kojarzę, że ja chyba zrobił takie podane wideo na temat Xboxa One z 7 lat temu. Wczoraj była prezentacja, na której Micromintkie pokazali nam najnowszego Xboxa. Teroski bez to całki internet ciepie się widzę, że on wygląda choby jakiś story odtwarzacz VHS. No i musowo w necie Wars pokazało się tysiące memów na ten temat. Ludzie się śmieją, że one wygląda choby odświeżacz powietrza albo modem do internetu. A ja się z tym tradycyjnie nie mogę zgodzić i tak się składa, że zajszech dostał taki wczesny model do testowania. A jeszcze się muszę poasić, że bez te 7 lat, że się troszkę rozwinął i do takiego testowania, że się wziąć specjalisty. I jak się panu testuje te PlayStation? Dobrze? Bardzo dobrze. Będzie hit? Bardzo, musi być hit, bardzo dobry jest.